Helo, Bechenni a dwi ym Mhendraw Môn, ond dwi'n edrych ymlaen os ymuno efo chi yn Dregaron eleni i ohebi ar gyfer Llais y Maes. Am y tro cynta ar y maes ers 2 blynedd. Cadwch olwg allan am ein cynnwys ni, dwi'n edrych ymlaen. Helo, shwmai, fi yw Lois Campbell a fi'n astudio Cymraeg a Newid y Ydych. Fi ffili aros i fod nôl ar y maes leni 100 munud Dregaron, fydd ar y cynnwys trwy gydol yr wythnos i chi. Helo, enw fi yw Llais y Maes, fi'n astudio Cymraeg a Newid y Ydych ym Mhrifysgol Caerdydd a methu aros i fod yn rhan o'r tîm Llais y Maes leni. Fi'n gobeithio bod y tywydd bach yn well yn Dregaron i gymharu a fan hyn yn Sir Gar. Gobeithio newid chi gyd i'r Eisteddfod heb yn cofio am maes bi wrth gwrs. Helo, fy enw i yw Criw ac yn debyg iawn i rhai o'r myfyrwyr sy'n ei Llais y Maes eleni, fi hefyd yn astudio Cymraeg a Newid y Ydych. Os byddwn ni'n goffod dewis un peth fi'n edrych ymlaen ato yn Eisteddfod leni, y ffaith bod e'n dod nôl i Geredigion fy sir enedigol yw eisiau o fod. Neu falle gwylio papur wal yn maes bi nos fercher. Helo, enw fi Ydych. Dwi'n meddwl allwch chi dyfalu lle dwi'n dod o, a dwi'n rili edrych ymlaen i fod yn rhan o ddîm Llais y Maes eleni Dregaron, Eisteddfod gyntaf i'n lle. Beth edrych ymlaen at fwyaf ydy weld y holl artistiaid ar hwyrfen y maes ac y maes bi, ond peidiwch o poeni fyddai'n gwneud digon o gynnwys dros yr wythnos, felly gnewch yn siŵr da chi'n dilyn ni ar gyfryngau cymdeithasol. Helo, Nancy Echo dwi'n astudio'r gyfraith a'r Gymraeg ac yn edrych ymlaen at fod yn rhan o dîm Llais y Maes am y tro cyntaf eleni. Dwi'n methu aros i fod nôl mewn cae ar faes yr Eisteddfod Genedlaethol. Welwch chi yno!